Ya, nggak cawan lepas. Hai, gitu. Hai, Bapak mancing. Bapak Acing. Nah, semoga banyak hasil. Warga anak Acing. Bye. Bye. Oke, bawain, kita bawain. Di sungai Nihil, sekarang coba masuk ke dalam lagi. Kondisi air lumayan jernih, hitam bro. Menurut para angler, sini lubuknya bro. 12 kilo di mana boleh? Belum masih. Di lagi. Oh. Jadi di sungai ini bro pernah mecahkan rekor snakehead Toman 12 kilo. Kan kaleng-kaleng ya. Kapuas Hulu ini. Masih asri bro. Dan kita akan coba pecahkan rekornya. Berapa kilo? Berapa kilo kita pecah rekor? 15 ya. Jadi ada song 3 kilo. Ya, insyaallah 15 kilo, song 3 kilo tapi enggak lendet. Enggak lendet. Rezeki mata. Wah, mantap itu. Oke, kita coba lempar. Yang lempar bro. Ayo. Oke, see you.
Oh. Coba Fri, angkat agak manggung kali. Ah. Yo yo. Ha. Pembuka. Ha. Bro, tidak salah masuk sungai, anak sungai. Sip. Amis bro. Timbang lo lah. Hah? Sah. Siapa? Kita nunggu mecahan rekor baru timbang. Wih. Strike. Pelan-pelan, santai. Tenang weh. Apa ya? Pandang. Padahal dia main aku tadi. Dua-dua ada bakal. Kan kandangnya. Cuman. Wait. Kandangnya. Back size. Ya loh, yang kata. Dia nasi. Ada bro. Mana bisa lagi ya? Nggak dapat.
Toman tuh. Iya, lagi bawah. Woi. Aku dah ada. Lur. Alhamdulillah. Dekat cara Pak Il. Oke, Mas Bro. Ha. Handmade.